pataljon , seis ! Seis ! Siin on inimesed, kes tahavad minna põõsa taha üksteist trukkima. See asi tuleb ära lõpetada kohe. Kas te saaksite neil paraku augud kinni õmmelda? Jah, saame. Sisti ruum on teile. Kas te arvate, kas sellistest jõhkarditest ja peletistest saab mingit asja? Joo, miks ei saa? See on esimese nädala küsimus. Aga küll me Kaitseliidus nad ära kahte klassi panneme. Kes on iga mehed ja kes on iga naised.